Atau berkat? Lah kiye, entuke, ibu kopret. Hah? Le. Cek le. Cek le. Apa ini, dapat apa? Dikirain ayam katanya. Bocah maning. Ya cus madang, cus. Madang apa dong, cus? Apa? Et, lapis. Nih, piringnya gede. Dapat piring. Dapat piring. Loh, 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 kok dapat piring? Si wong iki tangannya akeh. Soto apa apa ini? Iya, soto, tapi kuahnya kuning. Ubur-ubur ikan lele, habis ngaji ini dapatnya le, tuh. Yes, hujan-hujan kayak yang alhamdulillah. Lila, lalen orang cukup cerutu.